Sounds ng animals tayo. Ready? Aso. Yan. Aso. Hoy, lakas. Aso. Ba, chihuahua. Warp, warp. Okay, aso. Ay, tuta. Aso. Uy, lakasan mo. Aso. Yun na ba pinakamalakas? Okay, galingan nyo ha. Ready? Aso. Pusa! Kambing! Manok! One! Ano tok-tok? Ay, walang ganong manok. Tok-tok daw. O, dasog. Ready? Pusa! Pusa! Kambing! Manok! Ibon! Ew-ew! Galing ha. O, sige ha. Baboy! Ay! Natakot ako doon. Natakot ako doon. Okay, lakas na. Baboy! Unggoy! Galing! Ibon! Bibe! 1, 2, 3, out! Okay, tatlo na lang. Sino kaya ang mananalo sa kanilang tatlo? Good luck. Ready? Aso! Pusa! Ibon! Baboy! Baboy! Ang galing! Baboy! Ba, magkakamukha kayo ah. Baboy! Galing ah. Baboy! Baboy! Parang kayo naghihilig ah. Okay, oh, good luck ah. Ready? Aso! Pusa! Kambing! Manok! Ay! Nagtok! Sayang yung manok. Nagtok siya. Ano? Ha? Wala naman pong tukay. Ay, wala doon tukay. Sabi ng may birthday. O, dasog, dasog. Okay, dalawa na lang ha. Maglayo kayo. Ready? Aso. Pusa. Kambing. Manok. Kambing. Aso. Baboy. Unggoy. Kabayo. Anong niho? Lakas mo! Kabayo! May ganun bang kabayo? Niho? Ano ba yung kabayo na yun? Tikba lang? Sige ha, pwede nyo. Niho, ganun. Ambulansya! Helicopter! Helicopter, paano? Lakas mo! Lakas mo! Motor! Bombayin mo! Bam, bam, bam. Brum, brum, brum. Okay.